Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі кітабымыз «Моя система», немесе менің жүйем Арон Исаевич Немцович. Бұл енді бұл керемет кітап, бұны хрестоматия деуге болады. Иә, бұл енді көптеген адамдардың жастықтап оқыған кітаптарының бірі. Иә, мазмұндамасы да өте күрделі. Иә, өйткені бұл кәсіби кітаптардың бірі. Егер де өзіңіздің деңгейіңізді қатты өсіргіңіз келсе, әрине осы «Моя система» Арон Исаевич Немцовичтің кітабын оқығандарыңыз дұрыс болады. Кеңес одағына еңбек сіңірген Петр Арсеньевич Романовскийдің кішігірім алғы сөзі, әлем чемпионы Михаил Нехемич Таль, содан кейін Тигран Вартановичтің ең сүйікті кітаптарының бірі осы «Моя система». Бұл жерде көптеген нәрселер қарастырылады. 1 минут, 2 минуттық видеоның ішінде осы кітаптың ішіндегі бүкіл ақпаратты айту мүмкін емес. Бірақ алдарыңызға үлкен мақсат қоятын болсаңыздар, шында да әлем чемпионы болам, Қазақстан чемпионы болам, немесе әлемдік деңгейдегі ойыншы болам деген ойларыңыз бар болса, әрине осы кітапты оқып шыққандарыңыз дұрыс болады. Бұл жерде көп деген элементтер, әсіресе стратегиялық элементтер жақсы, ұғынықты тілмен түсіндірілген. Бірақ кітап енді ауқымды, қазіргі 21-ші ғасырдың балаларына кітап оқыту қиын. Бірақ енді үлкен мақсат қоятын болсаңыздар, әрине бұл кітапты оқығандарыңыз дұрыс болады. Каналдағы видеолар ұнайтын болса, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, каналға жазылыңыздар, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісіңіздер, сұрақтар қойыңыздар. Шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік, сау сәлемет болыңыздар.